yazi umuntu xa esoja inyama ingase umsi azame into yoba uphelele phaa kwakhe buqhumela nakum yadini yam nesifuba nesivimba inyama. Baby, ndikhulelwe. Intoni? Sabona ngomsila kaloku. Awungatshongo uba ndinja. Ngoku xa ukhulele ungandibona umsila. Bangakekho umsila ungowam lo mntana lo. Ndithi bayeke bathethe ngawe. Bathethe yonke into balophoze ngawe. Bayoncama bazoyeka ngenye imini. Ayikho iwashing engomiyo. Izawuphela loo nto. Yazi indoda engabhejiyo indoda. Uyibona ngosoka isothuka. Hey baby, unewivu entsha. Hey baby, unenzipho ezintsha. Hey baby, indlela yakho intsha nale jini yakho intsha. Yo, uyothathelwa nda ngoba ubheji. Yakuxelela mna. Yo. Hayi, ndiyekile uThandeka. Ndiyamfonela. Thandeka, uzofuna ntoni nge-birthday yakho? Hayi, ndizafuna nozakho uzakho. Caba. I-pleasant ye-birthday nozakho uzakho. Yo, nyuke kakhulu. Makaya kwabanye. Umbane endlini. Yana le load shedding. Ndibona inyoka ingene emnyango bam umbane. Benzolala kanjani endlini kunjani? Ungalala wena? Yo. Ndizocela imithandazo bethuna. Ndinesifo sokwehla neeplastics zabantu xa ndisuka edolophini. Ndiyaba yenza intoni loo nto leyo. Kodwa ke ndiye ndipheke ndikwakutya ndikufunayo. Kohlakalo yabazali. Umzali upasile. Saxhelela inkukhu. Ixhelwe inkukhu. Xa ubona epletini yakho kukho iingcondo zenkukhu. Kukho inhloko yenkukhu namathumbu. Umzimba uphi? Bani opasileyo kanapha? Yo. Kungcono ujola negeza ntanga. Yandiva xa lingekho igeza uyalazi uba liyochola amaphepha. Owam ndimbuzile ububheke kwaye etekini. Kube etekini. Hayi. Ntombazana nilunganga nina to. Ezinye iwivu. Ewe nizifakile zona okanye uyayifaka lo wivu yakhe. Kodwa ezinye ingathi iyadi le engahlali abantu okanye uvuka andiyazi. Ukubone leza nkukhu kuthiwa ngonomavukuvukwana. Hayi asinixanga man. Usasa ndothenga uKFC. Ukhwele emotweni. Khala umntana. Umama wakhe, hayi thula mntanam. Awukaqhalwa kaloku usazawuqhala. Okabani uKFC? Okabani? Uyive la pain yokuluma inyama omntana. Uyiluma inyama omntana ke sayivuma uyilumile. Athi gqi. Hayi ilungise. Ndifuna injalo mina inyama. Uyithini inyama usayilumile? Uyilungisa njani? Ha? Hayi. Ukuba amapostile lawa kuthiwa yi-12 apostle angaqinisa isipindi la wiwiwa ukuva ngayicula i-ambulance zonke zase-South Africa zingema ngabo ngoba bagudi mana abantu kuwiwi nepostile hayi ndikhululeni matolo sindityile inhlungu ibhaliwe obituary kwangamatolo. Yintoni elilisake ngokwemveni kwalo? Beyibhale ngokwabo nje. Bangamyeka hambe nje. Khululena goduke man. Jonga noba unesishwaba okanye ezampundu ingathi sisitya sohlala ikati ne. Suthi uhambe ingathi ufunqula iTV man. Yebo? At least izame enye indlela yohamba. Siya understand into ba
ukulamcimbi ngoba sisile sobhitya mhlawumbe kodwa loo nto yabo kodwa zangayini i-girlfriend emfitshane idika ngento enye leyo lahleke ebhedi uyigqibela iphezulu isezantsi kuyiphakathi abantu bafitshane hayi man into mfitshane man ayiyo nto yojola man into mfitshane into yokuthula nto iziciko zebhiya phantsi okanye izichole whatever